در کتاب‌های پیشین میگد الله مهربان وحی کرده بود است که به سوی پیامبری از پیامبرهای بنی اسرائیل گفته بود است که صمتک عن الباطل لی صوم و حفظک الجوارح عن المحارم لی صلات و ایاسک عن الخلق لی صدقه و کفک الاذی عن المسلمین لی جهاد. برادرای عزیز و گرامی، ولی حدیثی داریم پیش از معنا کردن این وحی که من از کتاب‌های پیشین برای شما خواندم. حضرت حذیفه میاره که اسناد حدیث امام ترمذی حسن میگه پیامبرمون حتی قسم خوردن، گفتن والذی نفسی بیدی لتأمرون بالمعروف ولتنهون عن المنکر او لیوشکن الله ان یبعث علیکم عقابا منه ثم تدعونه فلا یستجاب لكم. برادرای عزیز و گرامی، حتی قسم هم خوردن که اگر ما مردم مسلمان پند و نصیحت اگر ترک سازیم یا در اندیشه ما و شما جمع کردن و به گوش مردم سخن خدا و رسول الله را رسانیدن اگر نباشد، یا اینکه در فکر همین هم نباشیم، یا خدای نکرده اگر در مقابلش ایستادگی کنیم، زود است که از نزد الله مهربان یگان غضب پایان می شود، یگان مشکلات بالای بنده های خدا می آمده است. بعدا میگد پیامبر نازنین که هر آینه که انسان در سختی زد، در یگان حالت رنج که افتاد، قاعده همینه که مراجعت به الله میکنه، دعا میکنه. لیکن حضرت گفتن که مقصد شما دیگر میتونین که دعا نکنین، زیرا که دعاهاتون اجابت نمیشه. برای چی؟ علتش در چی بوده است؟ علتش در همین بوده است که هرگاهی که ما برادران عزیز محفل هامون اگر نشست هامون از پند نصیحت اگر خالی میمونده، برای من حاضر یک زمانهای وقتی همین نشست ها بی نهایت خوب بود که جایی میرفتیم میگفتن خیلی توی دارم یا عقیقه یا یک چیزی میگرفت نامی کدام محفله یا مرده میگفت یا یک. حاضر برادرای عزیز الله را سپاسگزاری میکنیم که نه توی داره، نه عقیقه داره، نه مرده داره، نه روزی تولد داره، بلکه همین یک دسترخوانی را از برای خدا پهن کرده است و بنده های خدا را دعوت کردن و تا همین بین همین زنده بودن همین محفل ها هم پیشگیری غضب خدا بوده است. یعنی ما برای غضب الله را پیشگیریش یا یگان رنج بر بالا من نآید، با همین راه میتونستیم که ما انشاءالله صد همین کارها شیم و هر کسی که صد این کارها میشود خوش به حالشان. برادرای عزیز که اینها بنده های خوشبختی هستند که در بین جامعه که سببی بگیم که یعنی دور کردن بسیاری از مشکلات ها بالای بنده های خدا میشود. الله برکت تا هر یک برادری را که این محبت داره و این میل داره و این خواهش داره و این هم برای ما و شما بسیار مهم است. برادرای عزیز، خیلی
домло ҳам дуруст қайд карданд ки хаяку афсӯс ки занҳо намешнаванд. барои мо шумо бисёр муҳим аст ки занҳо шунаванд. барое ки Қуръон мега ва закир фа инна зикру танфаул муъминин. ҳамин панд насиҳата Аллоҳ мега бикунин, баъд шумо дигаргуниша тамошо кунед. ҳамин ҳози шуморо ита ба ҳазур гӯшотон ҳамита гузоштаву 1 соат 2 соат гӯш мекунӣ. ҳеҷ фикр мекунӣ ки мисол ҳамин қадар сабр ай куҷо омадтада? ай куҷо омад ҳамин қад сабр? ай куҷо омад ҳамин қад тоқат? ино аз куҷо омаданд? ҳамаи анамо танфаул муъминине ки гуфт, нафъуша мақсад дар мардум мебинед. анамо нафъи амуай дар берун мебинед. шумо ҳар як чизеро мешавад ки инсон чашмаш хоҳиш дора бубинад, лекин медонед ки ҳамин чиз ноҷоизу нодурустай, бин тра намегзорад ки ҳамро нигаҳ кунӣ. ҳамин аз куҷо дату пайдо шид? барои ин бисёр барои мо шумо бародарони азиз хеле муҳим аст, муҳим аст. бештари вақт мо шумо нишастан мо лозим. азизои худо меган агар амин ғизоро 3 рӯз нахӯрӣ ҳалок намешавӣ. неки 3 рӯз гӯша аз шунидан агар дар канор бигирӣ, ҳар оина қалбҳотон сиёҳ мешавад. мефаҳмед? қалбҳотон сиёҳ мешавад, қалбҳотон сахт мешавад. вақте одам қалбаш сиёҳ шид, қалбаш сахт шид, медонед ки чӣ натиҷа метаҳад. пайғамбар мега инна абъада анноси миналлоҳи алқалбу қосӣ. дуртарини бандагони худо ай раҳмати илоҳӣ бандагони сиёҳдиланд. бандагони сиёҳдил касоне ҳастанд бародарои азиз ки дигар худошон ҳайрон мешаванд дар хислатҳову гапҳои хучон. мо ту гапи ӯро мешунавем, кориро мебинем, и тари пеша ки бармона мегирем, тоба и чӣ гуфтистай, и чӣ гап задистай. ӯ ҳамаш натиҷаи ҳамун сиёҳии дилу сахтии дилҳошон бародар аст. хеле ки мо дар ҳадисҳо мехонем ди кулли шайин сиқол ва сиқолатул қулуб зикруллоҳи азза ва ҷал. ин ҳар як чизе бародарои азиз ҳамун сиёҳиро мегам, медонем чӣ чиз дур мекунад. ин ҳамин маҳфил вақте гӯш мекунем, ҳамун сиёҳӣ меравад, ҳамун сахтӣ меравад бародар. барои ин аллоҳ хайртон та вақте ки шумо дар ёди ҳамин нишастҳо ҳастин, ё дар қалбҳотон ҳамин майл ҳаст, ва як чизи дигаро фаромӯш накунед ки шукргузорӣ кунед ки имрӯз дар як давре зиндагӣ мекунед ки барои шумо ояти Қуръона маъно мекунад. дар байни шумо даъватгаро ҳастанд, дар байни шумо доиҳо ҳастанд. ира шукргузорӣ кунед бародаро. дар ҳаққи ин доиҳо ҳам дуо ҳам кунед.